Titiang, titiang, Parekan Gusti. Bakal ingat maka dua diri nata siksa. Angan-angan maka sujat kusir api ada pati. Baik, titiang sampun, titiang beng-bengan minangkan. Apa man manis sira lagi ana pati mijil di tanah sabunan? Napi mawinan anu Bapak Gusti medal kadi mangkin? Apa sira lagi ana pati matmahan buta di tanah? Panyantukan iku napi wantah tata suntukan niki? Ya, ya. Apa nimitane anakan? Antuk napi mahawanan masalah punika? Apa nah? Para pati di tanah. Globoran sampun kena masih si akal. Panyantukan wantah pepatian. Sampun sami, sami sampun telah. Raja lawan kusira. Rangga Kasya. Ini rasa sayang itu tuh. Iya. Mangki sira ana pati mitra yang raja di tanah. Rangga Kasya. Durus, durus, maju, Gusti. Mangga kelihatan. Rolas di Oke, kalau pupuk kaki, tinggal ke depan. Jalan nongol. Tinggal pustaka nircaya tinggal. Nek anak kumpul bisa jadi bisa aku. Nek anak branding jiwa bisa aku. Nek anak branding tetap aku. Menawa tan sida mrejaya. Rangda kasihan kena. Apa dari sampun olih penuran dening Betari. Iringan berperaya masa kali. Angrangsuk Raja Pusana Rabu.